Madzulo abwino a loweruka ndine Kondwani Chinere ndi mzangayo Savita Wirima ndipo tafika ndi nkhani kuno ku MBC. Poyamba nayi mitu yake. Maiko a m'bungwe la SADC awapempha kuti agwiritse ntchito moyenera zinthu zomwe ali nazo pa chitukuko cha chuma ndi mafakitale mderali. A International Organization for Migration IOM ati adzipereka pothandiza dziko la Malawi kuthana ndi mavuto a zaumoyo. Ndipo inkosi ya makhosi mbelwa yachisanu yalangiza anthu okhala m'madera ozungulira mgodi wa Kanyika kuti agwirizane kuti derali lipindule mokwanira ndi ntchito za kumalowa. Nkhani yathu yamba madzulo kuti mkulu wa United Nations Economic Commission for Africa Clever Gatete wapempha maiko a m'bungwe la maiko akumwera muno mu Africa la SADC kuti agwiritse ntchito moyenera zinthu zomwe ali nazo pa chitukuko cha chuma ndi mafakitale mderali. Gatete ati dera la Africa litha kukwera kwambiri ngati patakhala mgwirizano pogwiritsa ntchito zinthu zake. Ndipo Gatete ati ndi okhutira ndi chidwi chomwe boma la Malawi lili nacho pokweza ntchito za chuma cha dziko lino. Iwo anena izi atakambirana ndi President Dr. Lazarus Chakwera ku Harare, likulu la dziko la Zimbabwe. Nayo Blessings Chereuka ndi ripoti. President Dr. Lazarus Chakwera wagwiritsa ntchito kupezeka kwake ku msonkhano wa SADC pogwiranso ntchito zosiyanasiyana. Dr. Chakwera anakumana ndi mlembi wamkulu wa nthambi ya United Nations yoona za chuma maiko a Africa. Polankhula kwa atolankhani atangomaliza zokambirana zake ndi President Chakwera, mlembiyu wati bungwe lake ndilokonzeka kugwira ntchito ndi boma potukula chuma cha dziko la Malawi. Iye wati ndi okhutira ndi mfundo zomwe Dr. Lazarus Chakwera akutsatira zobwezeretsanso chuma cha dziko la Malawi mchimake. Dr. Chakwera anakomananso ndi President wa dziko la Zimbabwe Dr. Emmerson Mnangagwa, komwe anati ubale wa maiko awiriwa ukupindulira anthu a maikowa. Ine nangobwera kuti ndi dzepereke moni kwa akulu anga chimwene chifukwa ndi akulu angadi. Ndipo tacheza zakumudzi pa nyumba timakhala bwanji, tapepesana ndipepesa za maliro kumudzi, komanso talankhula kuti nanga kutsogolo kuti tiyende motani. So tagawana zero ndi zina ndimafunanso ndidzango pereka sawacha kuti akukhala chair wa SADC ife tifuna tigwira nawo ntchito limodzi kuonetsetsa kuti zonse zili kuyenda bwino moyenerera kuti titumikire bwino anthu athu. Kenako Dr. Chakwera anakumana ndi Amalawi omwe akukhala mdziko la Zimbabwe, komwe anawalimbikitsa zolimbikira kugwira ntchito pofuna kutukula chuma cha maiko awiriwa. Dr. Chakwera anawatsimikizira kuti boma lake layambitsa ntchito za chitukuko zochuluka zomwe zikusintha maonengedwe a dziko la Malawi. President Chakwera ali mu mzinda wa Harare ku Zimbabwe ku msonkhano wa maiko a mu SADC omwe nthumwi za maiko 16 kuphatikizapo mabungwe ndi maiko ena omwe athandiza maiko ongobwera kumene abwera kudzakhala nawo. Blessings Chereuka, Harare. President wa dziko linoyu mawa mpaka lachinayi apita kukacheza ku Vatican ndi ku Germany. Chikalata chomwe atulutsa mundu unaona nkhani zakunja kwa dziko lino chati pa ulendo wa ku Vatican, Dr. Chakwera akakumana ndi kukambirana ndi mtsogoleri wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse, Papa Francis. Iye akakumananso ndi Cardinal Pietro Parolin omwe ndi mlembi
ona nkhani zakunja ku Vatican. Kenaka President Chakwera akakambirananso ndi akuluakulu amabungwe osiyanasiyana omwe ali mu mzinda wa Rome likulu la dziko la Italy. Cholinga cha zokambiranazo zikakhudza njira zomwe mabungwewa angathandizire dziko la Malawi pa chitukuko. Kuchokera ku Italy, President Chakwera akapita ku Germany komwe akakumane ndi President wa dzikolo Frank Walter Steinmeier. Iye akakambirananso ndi akuluakulu a ntchito zosiyanasiyana mdzikomo. Dongosolo lofotokoza nthawi yomwe President Chakwera adzabwerere kuno kumudzi alilengezabe. Bungwe la International Organization for Migration IOM lati ladzipereka pothandiza dziko la Malawi kuthana ndi mavuto a zaumoyo. Mmodzi mwa akuluakulu aku IOM a Nomagogo Hanyana Nkube anena izi pa zochitika zolimbikitsa anthu okhala mphepete mwa nyanja kumapewa matenda osiyanasiyana. Mayeso Chikhadzula wafika ndi ripoti. Poyankhula pa mkumanowo mwana wokonza ncholinga chofuna kupereka zotsatira zakafukufuku yomwe bungwe la IOM linachita pofuna kuona chifukwa chomwe maboma amphepete mwa nyanja ya Malawi anakhudzidwa kwambiri ndi matenda a kolera kusiyana maboma ena, zomwe Nkube anati zimachitika kamba kuti asodzi komanso anthu ena omwe amakagula nsomba amathanzira kwambiri kufala kwa matenda m'mabomawa. Nkube anati ntchito yawo yomwe anachita yofuna kuona momwe anthu amayendera kupita madera osiyanasiyana ya population mobility mapping anayikonza ncholinga chofothanzira boma kuti zimvetsetse bwinobwino komanso konzekera mokwanira pothana ndi mavuto osiyanasiyana omwe angathe kudza maka okhudza madzi ndi ukhondo. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za umoyo Hansi Ketengeza anayamika bungwe la IOM chifukwa chochita kafukufuku mu nthawi yake zomwe azithanzira kwambiri kulimbikitsa ntchito zomwe mundunawo umagwira pofuna kuthana ndi matenda osiyanasiyana omwe amabuka madera osiyanasiyana a mdziko muno. Kafukufuku amene atitulutsira lero anzathu a IOM ndi gawo limodzi limene ngati nduna wa zaumoyo tikhoza kuligwiritsa ntchito chifukwa zimene apeza mmene momo ndi zimene zikatithandizirenso kuti tichite bwanji kuti pamene mwina sitimaona kuti zochita zathu makamaka kumbali ya ma policies athu, ma guidelines amene timagwiritsa ntchito kumbali ya kuchepetsa matenda opatsirana pogonana, HIV ndi matenda ena mphepete mwa nyanja kuphatikizaponso kolera, mwina zitipatse njira ina kuti tikapange molongosoka kuposa ndimene zimakhalira. Kafukufukuyu anamuchita maboma mphepete mwa nyanja ya Malawi omwe nkuphatikizapo Amangochi, Salima ndi Nkhatabe ndi thandizo lochokera ku maofesi akazembe analowe komanso United States of America mwa ena. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi. Tsopano tikuperekani kwa anzathu ku Harare mdziko la Zimbabwe komwe kukuchitira msonkhano wa SADC. Munali ndine Kondwani Chinere ndi mzangayo Savita Wirima, mwakoma nonse.